Nilijifungua mtoto wa kwanza nikiwa na yeye. Bamba hafi Wakakuwa karibu na mimi. Bankorera buri kimwe cyose nk'icyo umubyeyi wanjye ari kunkorera. Wakanifanyia kila kitu kama mzazi wangu angenifanyia. Ndamushimiye imbere yanyu kugira ngo Imana imeze umugisha. Namshukuru na Mungu ambariki. Ndamushimiye ko imyaka tumaranye igera muri 4 n'igice. Nashukuru kwa miaka 4 tumekuwa na yeye. Ambere umwana mwiza. Amekuwa mtoto mzuri. Aranyubaha. Akaniheshimu. Agira amagambo make cyane ntago wakumva ari ikintu anakuangana maneno machache. Ndamushimiye kugira ngo Imana imeze umugisha. Namshukuru Mungu ambariki. Mwana wanjye mukuru abanyagihugu duturanye bazi ko ari uwiwe. Mtoto wangu wa kwanza wananchi wanajua ni wake. Ahantu hose agiye barajyana. Kila mahali anapoenda wanaenda na yeye. Niyo twazanye no mu rusengero nibo bari kumwe nawe. Hata tukikuja kanisani yeye ndo wanakuanga na yeye. Ambere umwana mwiza pepe. Amekuwa mtoto mzuri kwangu. Ankundira abana. Akanipendea watoto. Aranyubaha. Akaniheshimu. Ndamushimira itorero kugira ngo Imana imeze umugisha. Namshukuru mbele ya kanisa, Mungu ambariki. Kandi tumwifuriza umugisha kugira ngo Imana izamuye guhirwa hagiye. Tunamwombea baraka, kuwe na baraka huko kwenye anaenda. Mufuhife y'ababyeyi kugira ngo Imana izamuheze umugisha muri byose. Mungu ambariki kwa yote. Murakoze. Praise God. Amen. Praise God again. Amen. Bandre gushimira Imana kubyo yakoze. Nashukuru Mungu kwa yale ametenda. Yagize neza kuba yarancira inzira. Amefanya vizuri kwa sababu nimepata njia. Nshimira Imana nuko yamaye ababyeyi beza bankunda. Ya pili nashukuru kwa kuwa amenipea wazazi wenye wamenipenda. Dema yine mvuga yatureze neza. Shemeji yangu ndo nasema alitulea vizuri. Ndamushimiye. Namshukuru. Ikindi cya kabiri nshima. Ya pili nashukuru. Nshimira ababyeyi banjye. Nashukuru wazazi wangu. Bambaye hafi. Wamekuwa karibu nami. Ikindi cya gatatu. Ya tatu. Nize neza. Ni juu nilijifunza vizuri. Narangiza ishuri hano. Nikamaliza shule hapa. Hadi nikienda huko ng'ambo. Amen. Amen. Fiwe? Amen. Impamvu nahamagawe ngo duhagararane hano imbere nabo. Sababu nimeita hao wenye wamesimama hapa mbele. Abana nabo njya mbafata nkaho tuvuka ndacane kubera kuko hao nashikanganika bakuriye mu rugo. Nakuze nsanga baba mu rugo. Nilikuwa nikapata wanaishi nyumbani. So niyo mpamvu nabahagurukije. Ndio maana nimewasimamisha. Nigeze guhagurutsa familia ya boss ariko ntibahagurutse. Nimesimamisha family boss lakini hawajasimama. Na abashuti bacu cyane. Ni marafiki zetu sana. Sinzi impamvu batabyumvishemo. Sijui mbona hawajakuja. Uyu munsi narinzi ko ndi bwifate cyane. Leo ilikuwa nijishike sana. Narinzi ko ndi umuntu ukomeye ntashobora kugira nka emotion ariko byananiye. Amen. Amen. Ndashimana kwa chisi zinzira. Nashukuru Mungu kwa kuwa sister yangu amepata akabagiye hanze. Anaenda ng'ambo. Icya kabiri. Ya pili. Ndashimira madame. Nashukuru bibi yangu. Iyo nza gushaka nabi. Ningekuwa nimeoa vibaya. Abana ntago bari kumenya ko bari mu rugo. Huyu mtoto angekuwa nyumbani. Imyaka yose. Imyaka yote. Yabitayeho. Aliwashughulikia. Hao bavukana. Ni kama ndugu zake. Madame wanjye. Bibi yangu. Bakunda kuvuga ko banavukana ahubwo urabona ko baje gusa. Wanapenda kusema hao ni my sisters. Abantu barakundana cyane. Hao watu wanapendana sana. Hago nifuzaga kuko uyu mwana anja kure. Si kuwa natarajia huyu mtoto aende mbali. Wagende ntari kumwe nawe. Aende kasi yuko na yeye. Kubera kuko ninjyara umubyeyi wo hafi. Kwa sababu mimi ndo nilikuwa mzazi wake. Aragiye mu gihugu cya Canada. Anaenda nchi ya Canada. Tubaye tubamenyesheje ko atakiri hano. Tunawajulisha kuwa yuko hapa tena. Ibyo byose nawe azakomeza yuko itorero. Pia yeye atakumbuka kanisa. Imwe mu mpamvu yatumye dutekereza gusezera. Kile kimesababisha tukuje kuaga. Abantu benshi ntago bajya babyumva. Watu wengi wao ariko bagomba kubyumva. lakini wanafai waisikie. Nimba ababyeyi ari bo bashumba
Kama wazazi hao ndo wachungaji. bafata umwanya bagasura abakristu, Wanachukua muda wao wanasalimia bagasengera abakristu, wanaombea washirika, bakabasabira umugisha, wanaombea baraka. wa mugisha waboneka, Hiyo baraka ikipatikana, abantu bakagenda nk'abantu batorotse, watu wanaenda kama watu wenye sintekereza ko ari byiza. si vizuri. Ni kenshi abashumba bageze mu rugo, Ni mingi wachungaji wamekuja, ni kenshi baduhamagaye, wametupigia, ni kenshi badusengeye. wametuombea. Niyo mpamvu ibikorwa byiza bigenda biboneka nk'ibi ngibi. Ndio maana mambo nzuri inaonekana. Abashumba Imana ibamugisha. Wachungaji Mungu awabariki. Nsoza Nikitamatisha, nasabira umugisha sister, namuombea baraka sister muzeyi, mzazi. Imana izabane nawe, Mungu akue na yeye, Imana izamuhe umugisha. Mungu ambariki. Ntago turi kure nawe, Hatuyuko mbali na yeye. iyo umuntu muri wanageje imyaka 18 yitandukanye n'ababyeyi, Mtu akifikisha miaka 18 huwa na separate na wazazi. hari ukuntu bazabagenda batora mwe. Ntago nifuza ko agenda wenyine kuko nabivuze, Si kwa nataka aende peke yake vile. kuko byarangoye cyane. Ilikuwa ngumu kwangu. Kubera kuko n'ubu ndacatekereza uburyo kazaba ari ubuzima bazaba arimo ntari kumwe nawe. Hadi sasa nafikiria maisha yenye atakuwa nayo asiko na yeye. Yari umwana witondaga, Alikuwa mtoto mpole, kubera kuko muri iki kinyejana, kwa sababu kwa hii generation sinzi ko hari umuntu wamutangira ubuhamya bubi sijui kama kuna mtu mwenye anaweza toa ko yitwaye nabi hano hanze, kuwa amekuwa vibaya huku nje. Hari benshi tuzi, kuna wengi tunajua, hari nabo twumva, kuna wenye tunasikia, ariko nari ntarumva ikintu kibi kuri uyu mwana. Sijawahi sikia kitu mbaya kwa yeye. Yitwaye neza pe, alijichukulia vizuri. Sinigeze mbona kurana n'abahungu, Si kuona akitembea na vijana ngo baze bambwire ngo umwana abaye indaya, watu wakuja wamwambia amekuwa malaya. Ibyo byose byiza yakoze akiri hano. Kwa hiyo yote yenye nzuri amefanya akiwa hapa, ubutware yagize akiri hano, ushujaa amekuwa naye akiwa hapa. Ngewe namubonyemo, mimi nilimuona, n'abandi bamubonyemo, na wengine waliona. azabukomeza aho ntari, aendelee huko kwenye yako. urumva Monica, nzakomeza kwenye yako Tutakuwa karibu kuri ibyo Imana yakoze. Kwa hiyo yote Mungu amefanya, natwe tuzashaka intebe zibiri, pia sisi tutatafuta viti mbili. Familia Rwigema, umuryango wanjye uhaguruke. Wacha niombe familia yangu isimame. Muratwihanganira baze batambuke hose bamuze. Mtavumilia wapite wote. Nimbambwiye Esther agashiraho igisirimba cy'umurambi tukabanza gasirimba, ariko umwanya washize, muda imeenda. Musashimwe. Turashima Imana ko tunashukuru Mungu kubera ko twese amahoro abana kuwa ametuamsha sisi wote wenye wanatoshana hivi. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. No. Kile kimesababisha tusimame hapa no gushima Imana ko yakiriye bano bana inzira. Ni kushukuru Mungu kuwa tumepata njia ya watoto wetu. Bari bamaze iminsi tari mikeya muri iki gihugu. Walikuwa wamemaliza miaka mingi kwa nchi. Jori yageze hano mu kwezi kwa gatatu kwa 2015. Amefika hapa mwezi wa 5 2015. Miaka yari hafi kuba 10. Miaka ilikuwa karibu 10. Turashima Imana rero yamurinze hano muri iki gihugu. Tunashukuru Mungu kwa kuwa amemlinda kwa nchi. Iminsi yose yarakibayemo. Siku zote amekuwa hapa. Akaba kivuyemo amahoro. Kuwa ametoka akiwa salama. Ikindi wengine yaje ari wenyine, alikuja akiwa peke yake, ariko bagiye ari batatu. Wanaenda wakiwa watatu. Dondi twabura kubishima Imana. Hiyo hatuwezi acha kushukuru Mungu. Ndashima Imana ko yamurindiye muri iki gihugu. Nashukuru Mungu kwa kuwa amemlindia kwa hii nchi. Harabakiguyemo
Kuna wenye wamefariki, hari abakimugariyemo, kuna wenye abakimugariyemo. Ariko Imana yaramurinze, lakini Mungu amemlinda iwe n'umuryango we, yeye na familia yake, bakaba bagihumeka umwuka w'abazima. kuwa bado wanapumua. Imana ishimwe cyane. Mungu asifiwe. Irindi jambo, Wengine ndamushimira ko yabanye neza n'ababyeyi. namshukuru kwa kuwa ameishi vizuri na wazazi. Ababyeyi mvuga na ruhande yashatse mu muryango yashatsemo, Wenye nasema ni mama mkwe wake. iyi minsi yose bari bamaranye, sinigeze numva ijambo ribi rimuturukaho. Siku zote wameishi pamoja, sikusikia neno mbaya Bivuga ko likitoka. yitwaye neza mu muryango yashatsemo. Kuwa amejishika vizuri kwa Izo familia. ndabimushimira cyane. Hiyo namshukuru. Nanone ndashimira mukecuru Nibizi. Namshukuru Mukecuru nyirabukwe, mama mkwe wake kubera ko yabanye neza n'umwana, kwa sababu amekuwa vizuri na mtoto, yamubereye umubyeyi amekuwa mzazi kugeza kuri uyu munsi. kufika kwa hii siku. Bakaba batandukanye, nta jambo na rimwe nigeze numva hagati yabo. Wana separate kuwa hawajasikia kitu mbaya katikati yao. Ndabimushimiye cyane nawe. Hiyo namshukuru. Ndashimira itorero ryamureze, Nashukuru kanisa imemlea, abashumba bari bamufite muri iyi minsi, wachungaji wenye walikuwa na yeye kwa hizi bamureze masiku. neza, Umemlea vizuri, bamutoza umuco mwiza. mkampea. Bashumba, Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Nsoza Nikitamatisha, ndamwifuriza urugenzi rwiza, namuombea safari njema, ndamusabira umugisha wa kibyeyi, namuombea baraka ya mzazi. aho azoja hose azabujane n'Imana, Mahali anaenda pote aende na Mungu, kandi Imana izakomeze kubana nawe, na Mungu aendelee kuwa na yeye kuzageza twongeye kubonana. hadi siku yenye tutapatana tena. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Haleluya. Amen. Gushima Imana, Nikushukuru Mungu, munihanganire utanivumilia. ni amarira y'ibyishimo, Ni machozi ya furaha. gutandukana n'abana biza bigora, Kuseparate na watoto inakuanga ngumu. ariko dushima Imana yabikoze. Tunashukuru Mungu amefanya. Ndashimira Imana imyaka tubanye n'uyu mwana, Nashukuru Mungu kwa miaka yenye tumekuwa na huyu mtoto. yambereye mabukwe, Amekuwa mama mkwe, ambera umujyanama, akakuwa mtu wa kunipea ushauri. mbese nje sinza mufata nk'umwana, Mimi simchukuangi kama mtoto. zamufata sinza amenye uko nofata joro. Sijuangi venye naweza mshika. Yaje ari igisubizo mu rugo rwanje, Amekuja akiwa jibu kwa familia yetu. yaje ari umwana wanje, Alikuja akiwa mtoto wangu. yaje ari umuvandimwe, Amekuja akiwa ndugu. yaje ari umujyanama. Amekuja akiwa mtu wa kunipea maudhui. Mbese nabuze izina nomwita, Nilikosa jina ya kumuita. ariko ndashima Imana yamumpaye. Nashukuru Mungu kwa kuwa amenipea yeye. Rero ndashima Imana ku myaka yose yarabaye inaha. Nashukuru Mungu kwa hii miaka yote alikuwa huku. Twahuye na byinshi bitubabaza, Tumepatana na mingi ya kutuumiza. twahuye na byinshi bitunezeza. Tumepatana na mingi ya kutufurahisha. Ubuzima bwose bwo muri ino si Maisha yote ya hii duniani twabubanyemo. tumekuwa na yeye. Rero tukaba dushimiye Imana yabashije kumucira inzira. Tunashukuru Mungu kwa kuwa amepata Ahagiye njia. ntabwo ari kure, Kwenye naenda si mbali. tuzakomeza tuvugane kandi tuzamusanga. Tutaendelea kuongea.
ndamusabira umugisha, namwombea baraka, uzahirwe, upate, Imana izakugezea amahoro. Mungu akufikishe salama. Yesu ashimwe. Amen. Ndashima Imana tubyukijeho twese twaba turi humeka umwuka w'abazima. Imana ishimwe. Tunashukuru Mungu kwa kutuamsha. Mungu asifiwe. Icyambere ndashima Imana ko mpagaze hano twese n'umuryango. Ya kwanza nashukuru Mungu kwa kuwa nimesimama hapa na familia. Nta gikuba cyacitse, Kama hakuna kitu mbaya imefanyika, cyangwa nta kindi kintu kibi gitumye duhagarara, ahubwo duhagaze hano kama kubera hakuna amashimwe. kitu mbaya imefanyika ndio tusimame hapa, ila ni shukrani. Ndashima Imana yanciriye inzira. Nashukuru Mungu kwa kuwa nimepata njia. Nari maze igihe kitari gitoya hano muri Kenya, Nilikuwa nimemaliza miaka mingi hapa Kenya, ariko ndashima Imana ko uyu munsi aribwo Imana yashimye ko sezera nkagenda. lakini nashukuru Mungu kwa kuwa hii ndio ilikuwa siku ya kuaga nikienda. Icyambere ndashimira ababyeyi banjye bambyara. Ya kwanza nashukuru wazazi wangu wenye walinifungua. Twabanye neza, bandereye umwana wanjye mukuru Tumekuwa nao vizuri, wamenilelea mtoto wangu mkubwa kugeza nshatswe hano muri uno muryango ndi kumwe nawo none aha ngaha. Ikindi cya kabiri ndashimira amabukwe. Ya pili nashukuru mama mkwe, twabanye neza, tumekuwa na yeye vizuri. naho wenda nakosheje nk'umwana yageragezaga kumbwira nk'umubyeyi nkamwe. Pali nilikuwa nakosea, alikuwa ananiambia kama mzazi. Biragoye kumva ngo uyu munsi wa none ndagiye n'abana njyenyine. Ni vigumu kusikia naenda peke yangu na watoto. Hari kumwe na mukecuru ngo azaza kumbaza ko umwana yabyutse. Kama si yuko na mama mkwe ya kuniuliza mtoto ameamka aje. Ariko ndabizi ko Imana izabana nawe. Najua Mungu atakuwa nami. Shimira abaramukazi banjye. Nashukuru mashemeji wangu. Twabanye neza kugeza bashaka. Tumeishi nao vizuri hadi wakaolewa. Imana ibahe umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira Fabrice muramu wanjye mutoya. Nashukuru Fabrice shemeji yangu mdogo. Kuva umunsi nkora muri ambasade yajyaga ahora ambwira ngo agahora nsengera ngo nzajye hanze. Nikiwa ambasade alikuwa ananiambia ataniombea hadi ifanyike. Kugeza aho yafataga amafungo y'icyumweru cyose ngo ari kunsengera. Hadi anafunga akisema ananiombea. Ariko ndashima Imana ko isengesho rya Fabrice Imana yaryumvishe. Nashukuru Mungu kwa kuwa ombi la Fabrice amelisikia. Ikindi cya kabiri ndashimira Gasita. Ya pili nashukuru Evangeliste Gasita. Twamenyaniye hano mu ikanisa, hari umunsi baje mu gutarama tumenyanira hano mu ikanisa. Tumejuana na yeye hapa kanisani. Ariko yabaye inshuti. Amekuwa rafiki. Ubushuti buvaho aba nk'umuvandimwe mu muryango wacu. Urafiki ikaendelea hadi akakuwa ndugu kwa familia. Ndamushimiye imbere y'Imana n'abantu. Mbele ya Mungu na watu. Yatubaniye neza. Amekuwa na sisi vizuri. Aho bikenewe ko adufasha yaradufashije. Kwenye ilikuwa inatakikana atusaidie alitusaidia. Imana imuhe umugisha. Mungu ambariki. Sinzi ntacyo nomuha njyewe nomwitura, niyo nomuha ifaranga zoshira. Hakuna mimi kitu yenye naweza mpea, pesa zinaweza isha. Ariko Imana yo mu ijuru itazikiranirwa izamugenera ibimukwiriye. Mungu ampe baraka. Undi muntu ushimira ntari hano yitwa Gikundiro asengera Gidurayi. Mtu mwingine nashukuru anaitwa Gikundiro anaombea Gidurayi. Hari igihe cyageze ndwaza umwana ngira ngo bamwe mu badusengana barabimenye. Kuna siku yenye ilifika mtoto akagonjeka, wengi ndazenguruka mu bitaro byose bishoboka, nari mfitiye ubushobozi mbigeramo. Nikazunguka hospitali mingi, ariko bisaba ko n'imbaraga z'amasengesho zihaba. Ikakuwa maombi ndo ifanyike. Gikundiro ya mbere
dogiteri ntabona uko mvuga ku mwana wanjye, Gikundiro amekuwa dokta kwa mtoto wangu, ku buryo atari iyo amubonye niyo yaba ari atarwaye azamamubwira ngo amusengere gusa. hadi asipokuwa mgonjwa anamwambia muombe pekee. Imana yo mu ijuru nawe imuhe umugisha aho ari. Mungu ambariki pahali alipo. Ndashimira sokuru papa wa Gatabazi, Nashukuru sokuru Papa Gatabazi, nawe yagiye ansengera inshuro nyinshi umwana wanjye arwaye. na yeye ameombea mtoto wangu akiwa mgonjwa. Ubwoba bwo kumubwira, Nilikuwa naoga kumwambia, ariko Imana yo mu ijuru nawe imuhe umugisha. lakini Mungu ambariki. Murambabarira narondogoye, Tanisamea, ariko ndikumva mfite amashimwe menshi kuko numvaga uno munsi nyutegereje cyane. nasikia niko na shukurani mingi. Icyongeyeho ndabasezeye, Wengine nawaga, hatabaye impinduka wenda ku cyumweru sinzaterana. kama itabadilika Sunday sitakuwa hapa. Musigare neza, Mbaki salama. uwo wenda nakwajije cyangwa akabona singenze neza mbabarire, Ule mwenye tulikosana anisamee, ariko ndabizi ko nta muntu tugiye dukosana hano mu ikanisa. najua hakuna mtu mwenye tulikosana na yeye hapa kanisani. Ikindi aricyo cya nyuma, ndashimira umutware wanjye. Ya mwisho nashukuru bwanangu, Mu myaka yose twabanye hano muri Kenya, miaka yote yenye tumeishi na yeye hapa Kenya, yanyitaye uko yarashoboye uko ariko kose. alinijali vile anaweza. Yabanye nanjye ndwaye, Amekuwa na mimi nikiwa mgonjwa, abana nanjye nishimye. akakuwa na mimi nikiwa na Mu furaha. buzima bwe bwose twabubanyemo neza kandi yabuhagazemo Maisha neza. yote amesimama vizuri. Ni inshingano ze, ariko Ni hari igihe jukumu, wenda atari kubikora kandi ari inshingano, ni jukumu zake, lakini kuna vile angefanya hata kama ni jukumu. ariko ndamushimiye ko yabyitwayemo neza, Lakini namshukuru, akaturera twese na mukecuru ntawe wagize icyo abura. ametulea sisi wote hadi mama mkwe. Imana yo mu ijuru imuhe umugisha. Mungu ambariki. Ndasoje, Nimetamatisha. musigare neza. Ituro ryacu hari uko twariteguye, Mbaki salama. Shukrani yetu kuna venye tumeiandaa. turageza ku bashumba. Haleluya. Sasa rero hari ibintu bimwe njya mbona nkumva ndatangaye. Abantu barize mwaririjwe n'iki? Kuna vitu zenye naonanga na shanga watu wenye Sawa. wamelia nini. Muratwihangana, sinza nshima, sinza nsirimba. None umunsi mpagurutse murimo kumubwira ngo tugire Siku kwa. yenye nimesimama Mumba- mniambia nifanye haraka. Nani ntago nareka gushima. Siwezi acha kushukuru. Iby'Imana yagiye ikora uyu mwaka wose kuko ntago nzongera guhagarara hano ngo ngiye gushima. Kwa ile yote Mungu ametenda. Icya mbere ndashima Imana, Ya kwanza umuryango wose muri Mungu, rusange murimo kuba hano. familia yote. Imana yadukoreye ibikomeye, twese turi bazima, tukaba turangije amezi 12 turi bazima. Imana ishimwe. Mungu amefanya tunamaliza mwaka tukiwa Icya salama. kabiri ndashimira ku mirimo dukora. Ya pili tunashukuru kwa kazi yenye Imana yo mu tunafanya. ijuru ziturinda, Mungu anatulinda. turi mu byuma byakozwe n'abana b'abantu ba modoka. Tuko kwa chuma yenye magari zenye Ejo bundi hari mwanadamu akantu kabaye, sinabibwira manager wanjye hano. Juzi kuna kitu yenye ilifanyika. Ari impanuka ejo bundi yaduswase gatoya. Kuna accident yenye ilitupitia kidogo. Mwereka ko nta kibaye, ariko mbitekerezaho cyane. Nikamuonyesha hakuna Umutima kitu wanjye yenye ndabati ibi ilifanyika. ni Imana ibikoze. Lakini nikafikiria nikasema Mungu Agiye ndiye kumbwira mbwira anafanya. ijambo rivuga ngo ngukunguku ngo hapfuye abamarayika ibihumbi n'ibihumbi kugira ngo twebwe tube Ameniambia turi bazima. kuna- Kandi ubwo ngubwo nari maze gutera gutya karirimba gutya dusimbutse nawe kandi turi mu modoka. Imana ishimwe. Mungu asifiwe. Ikindi shima, ndashimira Imana, Nashukuru Mungu. ndashima Imana kuri petit frère wanjye umwe data wacu. Nashukuru kwa brother Yaje wangu hano mdogo. aje kwivuza, Alikuja hapa akiwa ararwara cyane, agonjeka, arabura first time, tumubura almost like 3 months. akakosekana, Araboneka, dushima Imana. akapatikana, tunashukuru Mungu. Uje kuba mu kwezi kwa mbere gutyo nabwo arongera kandi arabura, Januari tena amara amezi akakosekana, 6 twaramubuze. akamaliza miezi 6 akiwa amekosekana. Ndashima Imana yuko yongeye kandi kuboneka Tunashukuru Mungu kwa mu kuwa bitangaza amepatikana. byayo.
ubu ngubu wari umurwayi aho ari ku bitaro Sahi ni mwenye alikuwa muzima. mgonjwa kwenye yako. Imana yo mu ijuru ihabwe ni icyubahiro. mzima, Mungu asifiwe. Ikindi kandi shima Imana ku bwa sister wanjye Soleil. Yengine nashukuru kwa sister yangu Sole. Hari kuna abanyakenya bajya barira, sinzi ko mwe mwabibonye. Kuna vile wa Kenya. Sasa niba ariko umuntu yorira ngo bishire simbizi. Hari igihe cyageze for serious nkajya numva anytime tu ndahamagarwa bambwira ngo Soleil ararangije. Ariko ndashima Imana yuko Soleil ari muzima ahagaze. Imana yo mu ijuru ishimwe. Ikindi nshimira Imana, Yengine nashukuru Mungu. ndashimira Imana yuko yacira inzira umugore wanjye. Nashukuru Mungu kwa bibi yangu amepata njia. Abantu batarashaka uzaya mwitonda neza, mutazakora za repesaje. Kubera yuko my friend hano muri iyi si udafite umugore mwiza nta kintu ushobora kugeraho. Ndamushimira uburyo ki anyitaho, akangira inama, nuko nguko mpagaze 100% niwe ujya umbwira ati iki kigenze gutya n'iki Imana ikabikora. Yanzaniye umugisha ntatekerezaga, nabaye uwo ndiwe, ntari nzi ko nzaba we. Ambikesha byose umugore wanjye. Imana ishimwe. Hayo yote ni bibi yangu. Ndashimira ababyeyi bose ko batwitira neza. Imana yaheze umugisha. Shimiye abashumba. Imana yaheze umugisha. Shimiye abakristo. Imana yaheze umugisha. Amen. Amen. Ikindi shima Imana. Yengine nashukuru Mungu. Urugendo rwa madamu, safari ya bibi yangu yagombye kuba yaragiye last year nko mu kwezi kwa igihe bagitimbwa bagiye, niwe bajyanaga buri kintu cyose every step, ariko bamaze umwaka iwe dore umwaka wamemaliza mwaka maze kubona ko ibye bisa nkaho bidakunze, vile niona yake natekereje mu kwezi kwa kabiri kugenda Mexique. Nilifikiria, ariko turicara nawe arambwira ati se uragenda Mexique, tukakaa akaniambia ibyanjye bikunze yangu iki tugende mu bihugu bibiri bitandukanye, ugende gushakisha ibyangombwa mu gihe runaka, bizagende gute? Biranga, ndabireka kumwumvira. Mu kwezi kwa 9 cyagiye Mexique yagize ndamasha, ndavuga ati reka ngende. Nikasema acha niende. Nabwo ndeba ibintu nari nakoze ahantu, mbona kubisubiza hamwe, mbona nabwo bitari buhite bikunda nk'igihe ukuntu igihe cyari kirimo kwirukanka. Nikaona itawezekana. Ariko ndashima Imana ko ari umbanjirije. Lakini nashukuru Mungu. Kandi namwe ndabasezeye, nimutazongera kumbona muzamenye ko nagiye. Amen.